Aap, unamminerup aappassaa aallartinnissaanut minutsit qulaaluaannanngorput. Unammisuussapput NÛK aammalu B-67. Illoqarfeqatigiit NÛK-kkunnilu arsartuussapput nummer 15, Karoline Petersen, najattaa, nummer 2, Nivi Joy Thyssen, nummer 4, Laila Amakkanneq, nummer 5, Laila Platou, nummer 6, Evita Olsvig, nummer 7, Michaela Tobiassen, Mika, nummer 8, Julie Pedersen, nummer 9, Emma Thomsen, nummer 10, Aviana Maratse, nummer 11, Ida Julie Andersen, nummer 12, Nadia Aja Lundblad, nummer 13, Michelle Singertat, nummer 17, Camilla Egede, nummer 20, Karo Dahl, nummer 27, Nunne Brønlund. NÛK-kkunnilu sungiusaasuuvoq Ole Martinsen, holdlederilluni Oline Lille Martinsen. B-67-ikkunnilu arsartuussapput nummer 21, Aili Pedersen, nummer 20, Anja Christensen, nummer 18, Nevika Mikaelsen, nummer 37, Tuparna Knudsen, nummer 19, Juanita Fleischer, nummer 7, Aviana Bjerregaard, nummer 8, Rina Lynge, nummer 9, Manuela Reimer, nummer 10, Nukaka Lynge, nummer 11, Monika Heilmann, nummer 15, Emma Hansen. B-67-ikkunni sungiusaasuuvoq Manuela Reimer. Holdlederillutillu Simmingaaq Bjerregaard aammalu Niviana Bjerregaard. Tassa sungiusaasuusimasoq Patrick Frederiksen Aasianniit ullumikkut aallarsimavoq. Taamaammat Manuela sungiusaasutut ullumikkut arsaqataagaluarluni sungiusaasuussooq. NÛK-kkunni sungiusaasuusoq apersulaarnikuuara ullumikkut arsarnissaminnut qanoq taktikkeqarnersoq. Tassa eqqaavaa arsartarnermisut arsaannarniarlutik annerusumik pilersaaruteqaratik. Soorunamigooq ajugaaniarsarissapput kisianni aamma arsariaasertik allanngornianngilaat, illuatungaanilu aamma B-67 sungiusaasuat Manuela Reimer. Eqqaavaa uku NÛK-kkut unammisassatik nalunagit qanoq arsartarnersut. Nammineq aamma ukiorpaalunni arsaqatiginikuuai nammineerluni. Imatut annerusumik pilersaaruteqanngillat, ajugaaniarsariniarput tamarmik unammisuusussat. Nummer 20, Karo Dahl. Nummer 27, Nunne Brønlund. Sungiusaasuuvoq Ole Martinsen. B-67 sungiusaasuat Manuela Reimer kississeqataagami tuaviorluni imatut oqaaseqarujussinnaannginnami, tassa oqaatigisaa naatsumik taakkua unammisassatik nalunngereernerarlugit arsariaasissaminnik allaanerusumik pilersaarsimannginnerarlutik. Juanita Fleischer. Nummer 7, Aviana Bjerregaard. Nummer 8, Lena Møller. Uani unamminermi aqutsisuussapput Allan Eriksen, taavalu Malik Davidsen, Aka Henriksenilu. Dommerbordet ataaseq eqqaaniissoq Aka Henriksen paanillu sinaani aqutsisuussallutik Malik Davidsen Allan Eriksenilu. Mikael Tobiassen, NÛK-kkunni arsartuusoq. Unammersuarneq aallartimmalli arsarnikuunngitsoq. Ullumikkut soorluuna siullermeerluni arsaqataaniartoq, tassa eqqaanikuuaa unammiarluni aallannginnermini Fibas pointersimanerarluni. Ullumikkut immaqa pitsaanerulaarluni misiliiniarpoq, kissasseqataanikuuvoq. Ippassarlu B-67-ikkunni målmandi reserviusoq, naamik, arsartooqataasoq Nukaaka Lynge nummer 10-mik kiatilik. Vestilerluni målmandiungaatsiarnikuuvoq. Taava Aallartinnermili unammersuarnerup aallartinneranilu målmandiusaarnikoq Aali Pedersen anisimangaatsiarnikuuvoq, tassa misilioraanissaminnut piareersarniarlutik arsariutissamik pilersaarummik ilaanikuusimammat, kisianni ullumikkut målmanditut atorniarpasippoq. Uku unammisut suli ajorsartinneqarnikuunngillat. Uanilu unamminermi aamma tamanna allanngortinneqartussaavoq nalunngeriataanngippat. NÛK-kunni ikiortaasoq holdledereq, naa, holdlederiusoq Ole Lille Martinsen eqqaavaa Nuummi illoqarfimmi unammiuaarnerni aalajangersimasuinnaat ajugaaneq ajortut, tassa paarlakaallutik ajugaasarnerarput. Uani pissanganarpoq. Nunatsinni pissartanngorniunnermi kikkut ajugaajumaarnersut, tassa puljaqatigiillutik tamarmik suli ajorsartinneqanngillat. TM-62. Aap, tassa uani ajugaasut, uani unamminermi ajugaasut TM-62-ikkut naapittussaassavaat ajorsartuusullu I-69-ikkut semifinalernermi naapissallugit. Uani unammisuusussani anføreriusut baaneqeqqanut makitsiartortinneqarput. NÛK-kkunnit anføreriuvoq Karo Dahl, B-67-ikkunnilu anføreriulluni Manumina Reimer. NÛK-kkut ilingittut nilliaqatigeereernikuupput. NÛK-kkut paani toqqarpaat, taamaasilluni B-67 arsaq aallartissallugu. Iniminnik nikissanngillat, paarlaatissanngillat. NÛK-kkunni isersimaqqaartussapput. Laina Amaktaneq taavalu nummer 2-mi kiatilik, anaamik, 27-mi kiatilik Nunne Brønlund taavalu nummer 5-mi kiatilik Laila Platou, anføreriusorlu Karo Dahl, målmandiusorlu Nadia Aja Lundblad. NÛK-kkunni, B-67-ikkunni isersimaqqaartussapput, målmanderissuat Ali Pedersen, nummer 11-mik kiatilik Monika Heilmann, nummer 37-nnguamik, atu, 37-mik kiatilik Tupaarnaq Knudsen, taavalu nummer 8-mik kiatilik Rina Lynge, nummer 10-mik kiatilik Anja Christensen. Unammineq aallartippoq. NÛK-kkut presserillutik aallartipput. Laila Platou, Nunne Brønlundimut. Nunne Brønlund qaangiullualaaveriarluni. Nummer 4 kiatilik Laina Amaktaneq tunigaluaraa. Talinngitsoorluguli. Laina Amaktaneq målit uniulaannguarlugit. Anja Christensen paarlanneqarluni anillappoq. Nummer 7-millu kiatilik Aviana Bjerregaard isertinneqarpoq. Aanalu Nunne Brønlund periarfissarsiornartoq Avianamit assersorneqarluni. Aali Platou qaangiillualaaveriarluni. Karo Dalimik tunniuteriaraa Aviana Bjerregaardimit siulliuffigineqarsoq, målmandillu arsaq aallarteqqippaa. Tassa NÛK-kkut unammineq aallartimmalli presserisorujussuupput. Maannamullu arsaq paarinerullugu. B-67-ikkut arsartuminnik paarlaassivipallareerput, isersimaqqaartuusut tamarmik maanna anereersimalerput. Manumina Raima arsaq naqqatigoortillugu sakkortunngitsumik målit toraarluaraluarpai. Aanalu Nuunnipput Lund. Aamma kisanngorutingajavillugu. Aviana Bjerregaard kingumukanneq Manuminamut. Juanita Fleischer tuneriaraluaraa Laila Platoumit arsaq anisinneqarpoq. Aviana Bjerregaard arsaq sinaaniit aallartissuaa kingumukanneq. Ikaaka Lynge ungasianiit misiliigaluarpoq. Målillu toraarpallaarnagit. Nuunnipput Lund arsaq siulliuffigereerlugu ingerlatiinnarlugu sakkortunngitsumik arsaq eqqorneqarliulaarlugu misiliigaluareersoq B-67. Manumina Raima ungasianiit arsaq normiinnarlugu sakkortuallaanngitsumik målmand toraaginnarlugu misiliigaluarpoq. B-67-ikkut arsartuminnik paarlakaasorujussuupput. NÛK-kkut suli arsartuminnik paarlaagunanngitsut. Pingajussaanerlutik B-67-ikkut arsartuminnik paarlaareersut. Takussuarput NÛK-kkut arsartuminnik paarlakaannertik qanoq pilersaarusiorsimassaneraat. Rina Lynge. Nummer 27 kiatilik Nuunnipput Lund sakattaasimammat B-67 frisparkimik pissarsivoq, taamaasilluni NÛK siullermeerluni unamminerup immikkoortuata siuliani siullermi frisparkiliorpoq. Aviana Maratsi NÛK-kkunni arsartuusoq isersimavoq. Taavalu aamma Mikael Tobiassen, Mika, siullermeerluni uani unammersuarnermi aamma isersimavoq. Emma Hansen. Kingumukanneq Rina Lynge. Tunniussani sakkortunaalaarlugu. Intumik taasartagaannik. Tuniorniarunaraluarlutik iluatsinngitsoorpaa. Karo Dahl. Qaangiiniarsarpoq ilamit assersorluarneqarluni. Karo Dahlip arsaq anisereeraa. B-67 sinaaniit Emma Hansen arsaq aallartissuaa, kingumukanneq. Rina Lynge. Anja Christensen. Aana Platou sukkasoorsuarmik saassussivoq. Måli toqqarluaraluarai, aali periarsinnillugu periarluarnermigut arsaq annaallugu. Aana Platou. Målip qaanniittumut Aviana Maratsimut ingerlatiinnarlugu tunniuteqqeriaraa. Aviana Bjerregaardimut anisinneqarpoq. Målmand kasanngorullugu. Aaliliaam sassarluarnermigut annaatiinnarlugu. Niklas Tobiassen. Arsaq siuateriarlugu. Saamiata tunuminiittumut nummer 9-mik kiatilik. Emma Thomsen tuneriaraluarlugu nuttalinngittooreeraa. Anumina Reimer tunineqarluni raajutsileraluarlugu. Tassa arsarneq sukkasoorujussuuvoq. Nivi J. Thyssen kingumukannerlugu aamma Aviana Maratsimut. Kaka Lynge. Aviana Maratsi. Qaangiaraangaluariarluni arsaq kingumukanneq. Periarfissarsiussallutik tunioraarput iniminnik paarlakaallutik. Aviana Maratsi. Illuatungaanut Emma Thomsen. Målmand kasanngorullugu. Tassa B-67 målmandiat. NÛK-kkut periarfissarsillualaavittut sassarluarfigisariaqarpai. Målereernissaanut periarfissaasut annikillisillugu tassa arsaq isertinnissaanut. Anumina Reimer. Kingumukanneq Aviana Bjerregaard. Manuminamut uterteqqillugu. Juanita Fleischer, målip sinaanit. Periarfissarsillualaavingajappoq. Målmand sangootingajaavillugu Manuminamilli arsaarneqartut Nukaaka Lynge. Periarfissarsiorniartoq arsarlu anisittuinnarlugu. Nummer 8-mik kiatilik NÛK-minngaanneersoq Julia Pedersen, Rina Lynge B-67-imi arsartuusup arsaq aqereeraa kingusinaarfigilaarlugu. Inuttaa aqissimammagu. Frisparkimik NÛK aappassaaniarluni frisparkiliorpoq. Uanilu Manuminap arsaq niaqummeriaraa. Nadia Aajamit arsaq peerneqaraluartoq Tupaarnaq Knudsen. Målit uniulaannguarlugit Målip saavani periarfissarsingajavilluinnarpoq isertitsinissaminut. Uku arsartut tamarmik piumasorujussuupput. Arsarneq sukkatipiloortarpoq, tunioraannerillu aamma ajunngivittajaarput. Tupaarnaq Klemmensen målmand kisingoornissaanut periarfissarsillualaavingajappoq. Palle Platou iliminut arpatasseriartoq. Målmandili tuniinnarlugu. Aanalu Emma Hansen tunilluarneqaraluartoq. NÛK-kkut ikinnerussuteqarlutik målit ungasinngisaannik periarfissarsiornissaminnik pissarsingajavilluinnarput. Arsarli nortorlugu anereersoq. B-67 målimiit annaani sinaaniit aallarteqqippaat aajuna. NÛK Emma Thomsen arsaq angumerigaluarpaa. NÛK-kkut arsartuminnik paarlaapput. Laila Platou minillugu. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq arsarli eqqorluinngitsoorlugu. Unammineq sukkaqisoq kikkut siulliullutik isertitsinissaminnik periarfissaqalerumaarnerput. Målip eqqaaniittuusoq Monika Heilmann tunilluarneqaraluarpoq arsarli unitsinngitsoorlugu. Laila Platou tunioraallutik. Målmand kasangoorluinnaraluarpaa Karo Dahl isertitseriaraluarporlu. Aililli aamma periarluarnermigut arsaq angumeralugu annaallugu. Målip eqqaaniittuusoq Anja Christensen tunillualaavinneqaraluarpoq unitsinngitsoorluguli. Arsaq anisimammat Karo Dahl qaangiillualaavileraluarsoq. B-67 qeqqata tungaaniit arsaq aallarteqqippaat. Nunni Brønlund qanormita Anja Christensen piareersimalluartoq. NÛK periarfissarsiussalluni målmandip toraanginnarlugu. Aallarteqqaarnermit arsarneq arrinnerulaaleqqavoq. Rina Lynge. Laila Platoumit siulliuffigineqarluni. Arsaq sinaanut anereersoq. Unammineq Reimer, Rina Lynge. Tunioraannerat iluatsinngilaartoq. NÛK-kkut sinaaniit arsaq aallartissuaat. Ainalu. Aamma kasinngortingajaavippaat. Aviana Maratsi. Michaela Tobiassen. Avianamut uterteqqillugu. Nini Brønlund, Michaela, Karo Dahl. Tunioraallualaavileraluarput. B-67-ikkut arsartuminnik paarlaapput. Aviana Maratsi. Taavalu Emma Thomsen. Juanita Fleischer B-67-imi arsartuusoq. Ajuttaasimasoq. NÛK frisparkimik. Siullermeerluni unamminerup immikkoortuata siullermi pissarsivoq. Emma Thomsen, målit uniulaannguarlugit arsaq naqqatigut. B-67-ermiumilli arsaq atoqallanneqarsimammat. NÛK talerpiateruminniit teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Aviana Maratsi målitoraarluaraluarpai. Emma Thomsen. Karo Dahl. Tupaarnaq Knudsenimilli arsaq siulliuffigineqartoq. Aviana Bjerregaard. Periarfissamik naammassisinnaasumik pissarsingajaavippoq. Aajuna målillu qulaatingaatsiaannarlugit isertitseriaraluarpoq. Emma Thomsen. Arpatasseriarpoq Avianamut. Illuatungaanut Karo Dahlimut uterteqqillugulu Emma Thomsen. Michaela Tobiassen. Minutsit 12 sekundillu 13 ingerlareersut suli isertitsinngilaq. Målit nikilaarsimasut dommerimit aaqqeqqaarneqarallarput. Eileen Pedersen. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq. Unammineq aamma periarfissamik ajunngivissamik pissarsigaluarpoq. Målillu uniuinnarlugit. Aviana Maratsi. Laila Platou. Avianamut tunniuterigaa. Ingerlalinngitsoorlugulu. Nunni Brønlund. Kingumukanneq Laila Platou. Emma Thomsen. Måleqqaanittorlu Nunni Brønlund tunillualaavinneqaraluarpoq. Assut Ali Pedersenip målit illersorluarpai. Måleriarnerit immaqa qulit tungaanut sassarluartarnermigut periataallaqqinnermigullu annaatereerpai. B-67-ikkut NÛK-kkunnut allaanerusumik periarfissarsiornerupput, tassa imminnut arpatasseriaqattaallutik illuatungaanilu tunioraannerullutik NÛK-kkut periarfissarsioqattaarlutik. Unammineq Reimer. Taavalu Nivikka Mikaelsen. Nukaaka Lynge. Tunioraalluarlutik Anniap Malman kusanngortingajavillugu. Nivikkamullu tunniuteqqikkaluarlugu NÛK-kkunnit arsaq anisinneqareersoq. Målit toraakannarlugit isertitseriartoq. Nadia Aaja arsaq anisinnarlugu. Ali Pedersen ungasianiit qeqqanoriaatigigunarluni misiliigaluarpoq. NÛK-mi arsartuusoq Laila Platou utereeqaluni periarfissanik pissarsilluarnini atorluarlugu isertitsivoq, taamaalilluni NÛK ataasereerluni siuarpoq. Laila Platou. Laila. Anja Christensen målmand kusanngorlugu. Nadiallu sassarluarnermigut aamma assiinnarlugu. Aajuna Juanita Fleischer arsaq qulaatigoortillugu misiliigaluarpoq. Anja Christensen. Ajana Bjerregaard illuatungaanut Juanitamut tikisimaneqanngitsumut. Ungasianiit misiliigaluarpoq, målmandilli akuinnarlugu. Ida Julie Andersen siullermeerluni isersimavoq. Minutsit sisamat sekundillu 11 amigaataapput, NÛK ataaseraqqalluni siuaqqavoq. Emma Hansen, kingumukanneq Aviana Bjerregaard. Ida Julie Andersen, taavalu New York Tusind. Tunioralluulaaleraluarsut B-67-ikkut arsaq tigoqqippaat. Tassa B-67-ikkut målmandiusoq Ali Pedersen. Uani unammersuarnermi målmandiutinneqarpoq. Målmandissaraluat pisinnaajunnaarsimammat tassa arsartooqalaasussaagunaraluarpoq. Aanalu Nukaaka Lynge. Kingumukanneq Rina Lynge. Erika Mikaelsen tunniussaraluaa arsaq sinaanut aniinnartoq. B-67 team timeout. B-67 team timeout. B-67. Qeqqanooriarsoq Laila Plaatsumiit arsaq niaqummillugu anisereeraa. Nukaaka Lynge isertitseriartoq Emma Thomsenimit asserneqareersoq. B-67-ikkut qeqquaniit qeqqanoorussapput. Målmand toraannginnarlugu. Nadia Aja Lundblad. Unni Brønlund, målmand kasanngooqqaluarpaa. Aililli sassarluarnermikkut aamma assigiinnarluni. Nukaaka Lynge saneqqutsereerluni arsaq periaraluarlugu naalliisooreersoq. NÛK nummer 9 kiitilik Emma Thomsen, naamik Nunni Brønlund frisparkissooq. Aviana Maratsi pillualaavinneqaraluarpoq. Sakkortumittumillu arsaq nangikkaluareeraa B-67-ikkut arsaq anisimmassuk. Tunniuteriagaq sakkukinneqartoq. Nukaaka Lynge periarfissarsiussalluni. Ainalu Aviana Maratsi målmand toraannginnarlugu. NÛK-kkut tunioralluulaavillutik målmand kasanngortiliivikkaa Nukaaka Lynge arsaq angumeralugu anisikkaa. Laila Platou arsaq naqqatigut sakkortujaamik iserteriaraluaraa. Ali Pedersen niuni nikisilaaginnarlugu. Laila Platou qanormita periarfissarsiussavaa. Ilimanut tunniukkaluaraa Emma Thomsen arsaq unitsinngitsoorlugu arsaq sinaanut animmat. B-67-ikkut sungiusaasorisartik ullumi aallartoq Patrick Frederiksen. Nalunanngitsumik maqaasissuaat oqaluttoriusarmat. Tassa illuatungaanit aamma sungiusaasuusoq Ole Martinsen. Aamma arsartuminut aqutsilluarluni. Arsartunik qujavutilaattaarpai. Sekundit 46 amigaataapput, NÛK ataaseqarluni isertitsinikuuvoq. B-67 suli isertitaqanngitsoq. Nunni Brønlund. B-67-ikkut målmandiusoq Ali Pedersen. Arsaq assamminik tigoreerluttut. Assersaarilertoq talini atorlugit. Taamaalilluni aamma seqinnisaamik nittaavigineqarpoq. Måleqqaanut, peqarnamut, periarfissanik pissarsisinngaavilluinnarput. Sekundit 11 suli isertitsinissamut. Sukkasuumik piniarakkit pissarsisoqarsinnaavoq. Sekundit sisamarluinnaat amigaataapput, toqqaannartumik måleqqaanut qeqqanooripput. Unammineq immikkoortuat siulleq naammassivoq. NÛK ataaseqarluni siuaqqavoq, B-67 suli isertitaqanngitsoq. Mikrofoni nipaarukkallarpoq.